Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчараз игылаз дыруаӡәкуп Мушьни Ашәба. Иара Аҟәа дынхон, диит Џьгьарда, иаб иџьынџь уа иҟан. Ус еиԥш иҟалеит аибашьра ианалага аҽны Мушьни Џьгьардаҟа дааит. Иаҳәшьа Лина усҟан ақыҭа ахәышәтәырҭаҿы аус луан. Аибашьра ҟалеит ҳәа заҳаны ақыҭа Гәанеизаз ауаа рацәа дрылан лашьа Мушьнигьы. Сара усҟаны абольницаҿы аус зуан. Џьгьардара абольницаҿы. Санԥшы, автобусқәа мааит, аҽак мааит, иҟоу егьи ҳәа шгылаз акәымкәа, нас автобус ааит Аҟәантәи, абас ауп иҟалаз, аибашьра иалагеит, абас ҭиит, ари иаҳар ддәықәлоит сҳәаны сындәылҵын. Аусура аҟынтәи иреисны, амашьына дақәтәан, ахуҳәа даасыдгылеит. Уабацо сҳәан, бара бзиаз ашьшьыҳәа бҭыԥ аҟны аус ула иҳәеит, сара сымцар ҟалаӡом иҳәеит. Аибашьра иалагеит иҳәеит. Ачагьамҟагьы идәықәырҵан аҽакын, аха уахь иахьдәықәырҵаз ҳамҭак дыҟан, аха уахь акәӡам ацхыраара ахьаҭаху, абрахь ауп аибашьра ахьаҭаху иҳәан дықәлан дцеит. Мушьни Сандра-иԥа Ашәба хәҩык аиҳәшьцәа драшьазаҵәын. Аҭаацәараҿы ихӡыӡаауан, аха иара еснагь иҭаацәеи иаҳәшьцәеи илаԥш рхын. Иаб Сандра Ашәба Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын, уаантәи ахәра иманы дхынҳәуеит. Анаҩс, рацәак мырҵыкәа иԥсҭазаара далҵуеит. Аҭаацәа рацәаҿы иҟан аҳәоу еиқәшәара, аицхыраара, аилибакаара. Ашьац даӷрагылар ҳәа дшәон. Убриаҟара, ну, иара хәҩык аиҳәшьцәа ахьыҟаз иашьа заҵәын, иаб аибашьрааны, нас, аибашьра даҟаны, 41-тәи, 45-тәи далахәын, уигьы, нас, сабдугьы дысгәалашәоит, саргьы акаамеҭ, актәи акласс аҿы сантәаз акәын сабду данԥсыз. Иара, нас, саншьа иакәын, дара Ахәҵа инхон, уахь сцалон саншьцәа рахь. Есымша аԥхынра ҟалазар, уахь акәын иахьцоз иаҳа. Нас саргьы сабду ашәақь иман, иагьы иман. Зны-зынла сшәыркы ҳәа расҳәон, саргьы бзиа избон ашәарыцарагьы, сшәырҵа сҳәон. Ишԥашәасҳәари, аншьа иакәымкәа, нас ашкол ара данҭала, ҳҿы акәын ара дахьаҟаз, дара Ахәҵантәи. Иашьак еиԥш даҟан са сзын. Мушьни Ашәба Џьгьарда абжьаратә школ даналга, арра маҵзурахьы иԥхьоит. Анаҩс иара дҭалоит Новороссийсктәи арра-мшынтә ҵареиурҭа. 1972 шықәса рзы далгоит амоторист изанааҭ иманы. Аҵареиурҭа даналга Владивостокҟа ддәықәырҵоит, уа аус иуан изанааҭ ала хәышықәса. Уи ашьҭахь иара Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Ашкол Џьгьарда Ахәҵа дҭан, нас Џьгьарда далгеит. Џьгьарда даналгаз усҟан са нас схәыҷын, фышықәса ҳабжьан иареи сареи. Даналга ашьҭахь, нас, аррахь дыргеит, арра служба ҟаиҵон Воркута. Нас усҟан хышықәса роуп ирымаз, усҟан хышықәса аҟан. Воркутатәи, нас, даналгагьы аҩныҟа дхынҳәит. Аҩныҟа даныхынҳә ашьҭахь, нас, иҟаҳҵара иҵегь аниҳәа, дҭалеит Новороссийск, амшын аганахьала аӷба аспециальность игеит, мотористцәа, нас абри аӷба движениақәа ахьаҟарҵо амоторист, уантәи дәықәырҵеит Дальний Восток. Дальний Восток аус иуан. Мушьни Ашәба дҭаацәаран, хҩык ахшара драбын. Аибашьра аҟалара мышқәак шагыз иԥшәма ԥҳәыси ихәыҷқәеи Урыстәылаҟа идәықәиҵеит, уа инхон иԥшәма ԥҳәыс лҭаацәа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Мушьни аибашьцәа ргәыԥқәа еидикылон. Ар рганахьала иара иман аԥышәа. Зегь раԥхьаӡагьы еиҿкааз агәыԥқәа ирылшеит аӷеиҿагылара. Абџьари аџьаԥҳани рацәак шрымамызгьы, амчқәа шеиҟарамызгьы ҳаибашьцәа ргәы еиҭамԥеит. Аханатә зҽааидызкылаз аԥхьагылара риҭеит Мушьни. Иара игәыԥ аныуаа рхәы ахьчара иалахәын, еиҿыркаауан апартизантә жәыларақәа. Мушьни Ашәба Қьеҭуан агаразы ажәылара далахәын. Уи ноиабр мза 27 рзы акәын. Мушьни напхгара зиҭоз агәыԥ аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара рылшеит. Иара командаҟаҵаҩык иаҳасабала ажәылараҿы ибзианы ихы ааирԥшит. Амҩаду иаԥныз ақыҭақәа Кәачара, Лашькьындар, Лабра дырзааигәаӡаны дтәеит аха. Убасҟан Ӷәадаа, Џьгьардаа еидызкылоз агәыԥқәа адҵа рыман урҭ ақыҭақәа рҟынтәи аӷа ихьацара. Убри аамҭаз Мраҭашәаратәи афронт аҟынтә иаашьҭын Мушьни Хәарцкиа игәыԥ. баталион макьана ахьӡ аҳамҭацызт, аротақәа ҩба еиҿаҳкааит. Ашәба Нодар Алиоша-иԥа арота деиҳабны, и Жьиба Нодар Родион-иԥа ҩ-ротакны еиҿаҳкааит, абарҭ аротақәа рыла ҳҽеибыҭаны ҳалагеит аҽырӷәӷәарақәа. Ус ишыҟаз Кәачара ажәылара ҟаҳҵеит, исгәалашәом ачисло, ажәылара ҟаҳҵан, убысҟаны абри иахь Қьеҭуан ҳәа иаҟан, Қьеҭуантәи иаауаз, ажәылара ҟаҳҵан, иаҳшьыз ыҟоуп, бжьҩык, ааҩык убысҟан абрахь рымҩа ҳкын, иаҳшьит, Шьараҭын акоманда ҳацны, Шьараҭын акоманда убысҟан иааны иҟан, ҳаицны ҳаҟан ҳара. Убрантәи Кәачара ҳаан уахык, Басаев ҳаԥхьа дҩагыланы, абаталион, нас, абаталион акәымкәа, нас, аҷкәынцәа аибашьцәа абџьар зкыз, изымкыз, нас, ҳа ҳтәқәагьы аҷкәынцәа ҳацны, хабџьар зкыз аби Басаев иҵанакуаз зегьы Шьараҭын акоманда, усҟан Шьараҭын акоманда салан сааит саргьы усҟан. Изхысҳәаауа, ҳжәыланы Кәачара ацентр аҟынӡа ҳааит. Ацентр ҳнахыҳәҳәан, абрахь абри ашкол ахьыҟоу азааигәара аҟынӡа аба ҳааин ҳгылт ауха. Даара ицәгьан ауха, уа аанкыларақәа цәгьаны иҟан, избанзар, хәыҷык апаника ыҟан, аибашьра иззымдыруаз рацәаҩӡаны иҟан, избанзар, аибашьра ҿыц иалагеит, иалудраауаз изакәыз, дахьынтәаауаз ҳаздырӡомызт, аха дахьжәылоз ҳаздырӡомызт, аха уаха иҳаршеит уа. Ирыцқьатәхеит ақыҭа Кәачира. Аӷа зынӡа дааигәаны дтәеит, астәи ахәцәа Тҟәарчалҟа асы ргара даара иӷәӷәахеит. Амҩақәа ркуа иалагеит, илбааны Ӷәаданӡа ақырҭцәа. Убри амомент азыҳәаны Адгьыл Ду аҟынтәи даарышьҭит Мушьни Хәарцкиа. Мушьни Хәарцкиа нас аибашьцәа дахьрылаԥшыз, рԥышәа ангәеиҭа, данрыҿцәажәа, абри Мушьни Ашәба далихит, Мушьни Ашәба, Ӷәада аҷкәынцәа абра ужәлантәуп, дара ари нас иҳашәеибадыруеит, абра ҟауҵароуп, акоманда ҟауҵароуп, абра уаҟаз командирс ҳәа далихуеит. Акомандагьы ахьырҵоит Аԥсны абаталион. Убысҟан убри ус иҟалеит, убра ҳжәылараҟны убри усҟан Џьгьардаагьы ӡәык-ҩыџьак ус иааит, Кәтолаа иақәшәақәаз ҟалеит. Ӷәадаароуп аԥхьа, Ӷәадантәиоуп ҳашдәықәлаз, абаталион акәым, Басаев ҳаицны, Ӷәадантәиоуп ҳашдәықәлаз, шьапыла ҳааит, аԥхьа игылаз атрассарала дхысуан, ашьҭахь игылаз трассарала дхысуан, ҳҽеиҵыхны ҳаауан, абри идҳарбап шаҟа ҳрацәаҩу ҳәа. Абри, нас, урысшәала иҳәозар, апаника ӷәӷәаны иҟалеит дара рзын, иҩт, рмашьынақәа ус шауаз иҩны ицеит, Кәачара иалҵны ицақәаз рацәаҩхеит, уи нас анахь-арахь иаанхақәаз рацәаҩӡаны иҟан, уи ашьҭахь даараӡа иахыҵны ицақәаз рацәаҩхеит, аха иара иахьынӡаҳҭахыз аграница аҟынӡа ҳааит, абри, шԥасҳәари, Цхинҵҟара ацентр аҟынӡа, ашколқәа, абри ашкол ахьыҟоу Цхинҵҟара ацентр ҳазааигәаны абра ҳааин ҳгылт, ауха уа иҳаршеит, нас уа иаҳхаҳгеит, убри ус ҳшаҿыз абаталион еиҿкааны, ахьӡ ҵаны, аротақәа ҩба ҟаҵаны абас ҳдәықәлеит. Аӷацәа ҭынч итәамызт, изныкымкәа Кәачара, Лашькьындар ргаразы ажәыларақәа еиҿыркаахьан. Убас Лашькьындар аӷа инапахьы иааигарц ӡбаны ҩаԥхьа ақыҭа далалоит, убасҟангьы Мушьни Ашәба ибаталион аӷа иҿагылоит. Иара нас абри Аԥсны абаталион деиҳабны дыҟан, нас иара инапхгарыла ҳара, нас аԥхьатәи, нас иахьҳадаҳкылаз ажәылара Лашькьындароуп. Лашькьындар, нас абри Кәачарагьы ҭарцәы, нас уажәраанӡа ирҳәон, абарҭ ҭарцәынгьы, нас Лашькьындар ҳтәан, ацентр ҳара абрахь наҟ нырцә хәны иҟоуп, ҳара ҳбаталион Шьараҭынаагьы убрахь хәны ҳақәтәан, абри атрасса ҳанԥшыло. Дара жәылт наҟ Цәагьара аганахьала. Ҳаргьы нас асмена ԥсахын Ӷәада иҟаз ҳаҟан, атревога ҟарҵан, ҳаиханы ҳааит зегьы. Ижәылт убысҟан абра Ӷәада аҷкәынгьы Амиран Ҳаршба даҳцәыршьит. Убра иара, нас, уброуп сара еиҳарак инапхгарагьы иахьысбаз, Аҭарантәи БМП-қәа ирыԥхьан иааит, егьит, убра, хотя мчыла дара акырӡагьы иҳаиҳан, аха ани анапхгара иашан, аиҿкаашьа уанақәшәалак, ҳамч ақәхеит анкылара. Даара рҽазыршәеит, знык ҩынтәгьы рҽазыршәеит, аха ҳамч ақәхеит анкылара, ну, ҳаиҭамӡӡеит. Убри нахыс, нас, убри ихы иааирԥшызгьы, нас, уи уанӡагьы рахьқәагьы дрылахәын, егьин, аха шьҭа, нас, абри ихы иааирԥшызгьы, нас, абри ҳбаталион аиҿкаара ианалага, сара убри сгәаналагьы изаанаго убри иԥышәа имаз, Еибашьышьа, ихымҩаԥгашьа, нас, командирк иаҳасабала, убриоуп еиҳаракгьы сгәы изаанаго, ихьӡгьы зырҳәаз ҳбаталион еиҳабыз. Мушьни иҩызцәа ицеибашьуаз иазгәарҭоит ҟазшьала дышуаҩ ҭынчыз. Аха убри аан еиҳабык иаҳасабала ишәаны изаны акыр дазхәыцны акәын аус дшазнеиуаз. Ажәыларақәа рыламҭалазы агәыԥ иалаз еизганы дразҵааны, дасу ргәаанагарақәа еиликаауан, нас дазхәыцны иҟаҵатәыз реиҳәон. Абри ииҳәаз аасҭа абри еиӷьуп, абри еиӷьуп ҳәа абас иалихуан абарҭ аҷкәынцәа 10-ҩык, 15-ҩык анеицәажәалак, иаҳа иреиӷьыз хҩы-ԥшьҩык, иаҳа хшыҩ ҷыдара аазырԥшыз ртәы дазааигәаны, аҷкәынцәа дәықәларгьы иаҳа иҭамхандаз, иаҳа имаҷны аҭахара ҟаландаз, ҳара ҳахьӡу аԥхьаҟа ацара иаҳа ишьақәгыландаз ҳәа дзызхәыцуаз аганахьала идәықәиҵон, иагьиашан дагьазхәыцуан ҳәа сгәы иаанагот, усҟантәи аамҭа азыҳәан аибашьра ӷәӷәак зегьы-зегьы ӷәӷәаӡаны ирымаӡамызт, аибашьра нас ԥышәа ҳамаӡамызт. Аԥышәара ахьҳамамыз иахҟьаны акәны ахәыцра ӷәӷәаны изаҭахыз, избанзар аҷкәынцәа ҭахар ҳәа дшәаны ахәыцра ӷәӷәаны иҟаҵаны, нас ҳжәылон. Ус акәын ишыҟаз, аха иара иааирԥшуаз даараӡа аҟәыӷара ӷәӷәаны иааирԥшуан. Абри абас ҳдәықәлар, абас ҳдәықәлар еиӷьуп ҳәан, абас иазиӡбон, убри иазиӡбаз иаҳа иманшәалахон. Убыс аԥышәарақәа ааирԥшуан. Нас ауаҩы акомандир иԥсабарала уахәаԥшуазар, акомандир нас адисциплина имазароуп, хәыҷык илеишәа цәгьазароуп, нас уи арра азыҳәан ҳа хәыҷык ус иҟазароуп. Иара иҩныҵҟатәи иԥсабарала иара дуаҩтатан цәгьала. Дуаҩтатан, ауаҩы дизааигәан, даара абри любой ауаҩы, асолдатума, дуаҩума, абри дрыхӡыӡон. Аԥшыхәра ицоз акыр драбжьон, рус шынарыгӡаша раиҳәон. Дара рыдҵа нагӡаны ихынҳәаанӡа игәы ҭынчмызт ҳәа ргәаладыршәоит аибашьцәа. Иҟан нас ԥшыхәрақәагьы ҳанцоз, егьи ҳанцара знык ҩынтә Оҭар Барганџьиа командирс дрыман, Лашькьындараа абарҭ сицҵаны егьи сишьҭақәахьан, абаақәа шәахьцо, шәнаԥшы-ааԥшуа, шәшьапы ахьшәыргыло гәаҳәа, џьара минак шьҭамзаат, шәмыццакыкәа шәкылԥш, џьара шәыҵатәазар ауеит ауаҩы ҳәа, нас ари акомандир ииҳәаша, акомандир ҳакәымкәан, абри абык, иашьак ииҳәаша ҳәа абас дҳахӡыӡаан абас даан. Лабра аҭарцәразы ажәылара мҩаԥыргаанӡа Вианор Агәхаа иҩызцәеи иареи аԥшыхәразы адҵа рыҭаны идәықәҵан. Ус еиԥш иҟалеит, ргәырҽанӡамкәа аӷацәа ахьтәаз ирылашәеит. Убраҟа дырхәит Вианор Агәхаа. Уи азы адырра иоуит Мушьни. Аибашьцәа ирҳәоит рыцхырааразы иаауаз раԥхьа дышгылаз акомандаҟаҵаҩ Мушьни Ашәба. Лабра ахақәиҭразы иандәықәлаз, сара Наурыз Ашәбагьы абрахь ԥшыхәра ҳа ҳахьааз, засада ҳалашәан, Наурыз ҭзаара схәын, Митиа Ашәба дыршьит, Гиви Шьуа дхәын, дунгьы шьҭан, егьин, ҳара абрахь иааз гәыԥ хәыҷны ҳааит. Нас уааиртә иҟамызт, арахь ихәыз ишьыз алгатәхеит, аҷкәынцәа ҳахьӡеит, нас ҳаргартә иҟарымҵеит, ҳара вообще дара рыгәҭаҳабжьганы абас иаҳзыруит. Атрактор, са аҽы сақәҵан саныргоз, урҭ сара сыла иабаз, абри даауан, аха ани атрактор амна змаз, абри ала амҩа рыцқьо Т-16 рыманы иаауан, аха абри иара атрактор аасҭа сыцҟьаны даауан. Убриаҟара абри дшәаны, игәыҭҟьаны, схәыҷқәа, сыҷкәынцәа ндырҵәеит ҳәа. Нас иҟаз уи аҭыԥ ҳаннеиаанӡа иабеидыруаз, аха абри, ну, абни сара игәасҭаз момент, абри сахьихәаԥшуаз, абни атрактор раԥхьа дгыланы иара, абри убыс ицҟьаны даауан, абри сыблаҿ инхеит. Февраль мза анҵәамҭазы Лабра аҭарцәразы ажәылара еиҿкаан. Лабра аҳаракыра аҵак ҷыда аман. Уахьынтәи аӷа ааигәа иҟаз ақыҭақәа зегьы дрылаԥшуан. Убри аҟынтә, хымԥада, ҳаибашьцәа уи аҭыԥ рнапахьы иааргар акәын. Ҟалеит, Лабра ажәылара ҟаларц егьагмызт абыржәы 27 числа ашьжьымҭан. 27 числа ауха ҳжәыларан ҳаҟан, февраль 24. Ажәыла ҟаҳҵарц ҳшааз аԥеиԥш азы идәықәырҵеит аҷкәынцәа абас, анахь-арахь шәца, иҟоу еилышәкаагьы. Даргьы информациа акымазар акәхарын, ҳаргьы ажәылара ҳгәы ишҭаз ауха, Миро Кәарҷиеи сашьа Гәаҟи абахь ԥеиԥшрас иаарышьҭит. Ашәба Омари Миро Кәарҷиеи. Иахьаарышьҭыз, аԥшыхәра иаарышьҭит Мықә Гопиа, аҷкәынцәа Минаиа аҷкәын дрыцын, Агрба дрыцын, изхысҳәаахьаз, сашьа Омар Ашәбеи Миро Кәарҷиеи иҭахеит. Нас уа иҭахеит, ауха иҳамбаӡеит, адырҩаҽны ашьжьымҭаны аҷкәынцәагьы нас, еимдо, иҳаимдо, нас иҳаԥшааит, аҩныҟақәа иҳаргеит. Иара абри ажәылара ҳуха ианалымҵ ашьҭахь, нас 28 рзыҳәаны аҩныҟақәа рахь иаҳгеит асы иҭахаз аҷкәынцәа, амзак азын еиҭа ажәылара ҟалеит. Амзак азын Лабра еиҭа ажәылара ахьыҟаз, убысҟаны абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны абра аказарма дуӡӡа гылан, иаватәан абыстәи акаамеҭ ҭны асы, ишыжәдыруа еиԥш, ахысра ӷәӷәа, аиҿахысра ӷәӷәа. Амза 25 рзын саргьы сырхәит, арациа саҿатәан, иааиҳәоз зегь саҳауан арациала. Аӷа мчыла драцәан, аӷа техникала драцәан, аӷа имамыз ҳара, аӷа имаҳхыз алоуп ҳазлеибашьуазгьы, ҳара иааҳхәаз ҳәа атанк ҳзаахәомызт, асамолиот ҳзаахәомызт, егьирахь зегь иман. Аӷа ҭыԥк дласкьаҳцеит, почти атрасса аҟынӡа, Лабра аҟынтәи атрасса аҟынӡа дласкьарцеит. Нас еиҭах, еизыргазар акәхап рымчқәа, ажәылара ҟарҵеит, абри ажәылара анаҟарҵа, Мушьни убра арациала ибжьы ансаҳауаз са схәны саан, абуа иахь сзымцаӡеит. Нас исылшоз уи акәын, арациа саҿатәан, исаҳауан ибжьы, арациала ииҳәоз зегьы, шәааи, шәсыцхраа, ижәылеит ирацәаны, исҭахуп ацхыраара ҳәа. Мышқәак рнаҩс, март 1 азы ҩаԥхьа ҳаибашьцәа Лабра аҭарцәразы идәықәлоит. Уи алахәын Ӷәада, Џьгьарда, Кәтол уҳәа ақыҭақәа реибашьцәа. Мушьни Ашәба Лабра аҭарцәразы имҩаԥгаз ажәылара анапхгара аиҭон, аӷа имаз абџьар хкқәа зегь рыла Лабра далахысуан, уи аҽны ихәыз маҷмызт. Ҽа 2 километр аԥхьа ҳнаскьеит, аха нас уаҟа аԥгылара ӷәӷәа ҳзыруан, хәыҷык ҳамхьаҵыр амуӡеи. Иаҳхьаҵын, ҳахынҳәны ҳшааиуаз, абра аиама, абра ҳҭатәан, Мушьни рыцҳа абна арациала аӡәы дцәажәарц дахьнеиз, атанк абна игылан, алу иара ахаҭа ҳбомызт, аха алу иаҵәахыз иаҳбон, ихықәкыла иҭаԥсо абри аиама ахаантәи дхысуа даауан, ҳтәан ара. Убысҟан аӷацәа иҭдырҟьаз атанк ала абра иаҳа иԥжәеит, агәҭа иԥжәеит, Мушьни дахәон, саргьы сахәит, ҳара. Абра ҳахьгылоу Леисон иҵегьы ҽа 2 километр ҳласкьазар ҟалап, сгәалашәаӡом, уажәы аҭыԥқәагьы рҽаԥсахит, азгәалашәа иоуп, ара аказарма гылан, ана аҽак гылан, уажәы ҽак гылақәоуп, аҽак. Ҳара аџьаԥҳан азын есымша усгьы ҳмаҷын. Ҳпатронақәа анҵәа егьи аналага дара ирымамзи, танкла иҳажәлан, егьин хәыҷы-хәыҷла ҳааскьо, ҳааскьо ашьыбжьы шьҭаххахьан, ахәылбыҽха ахара иалагахьан шьҭа. Абраҵәҟьа ҳахәхәаӡа ҳтәан, аманс итәан дара. Абжьы саҳауан, Мушьни ухы ларҟәы, Мушьни ухы ларҟәы ҳәа. Атанк аамны ибжьаазма, 20-40 метра игылан. Абрахь правой наводка зны ана дхысын, зны ана иналаԥшьоз сгәалашәоит. И нас последний ихысыз иааигәагьы иԥжәеит иара. Роберт Џьиба далаҳгеит. Иара ҳнеизары, илақәа аатәуп, иԥсы ҭоуп, дхәуп, дхәуп, аха нас дшеиқәымхоз аҟара удырыртә иаан, иаразнак далаҳгеит, хәыҷы-хәыҷла ҳхаҵит. Март 1 азы Мушьни Ашәба ахы иқәшәоит. Иаразнак Тҟәарчалҟа дыргоит. Уа даннарга, сааҭқәак иԥсы ҭан. Март 2 рзы иԥсҭазаара далҵуеит. Сара сааҭ 11 реиԥш салҵит. Ашьыжь нас уа абольница аан ахәшәқәагьы ианараҵа. Ну, убысҟан убраҟа сара иа дышнаргазгьы сыздырӡомызт. И убысҟан абас, ну, ҽа сааҭк аҟара иԥсы ҭан. Просто уи данаргагьы, ну, ихахьы аӡә дидыруа далҵын дымԥсӡеит. Ианиқәшәа нахыс дшааз, исостояние шааз, убыс идунеи иԥсахит. Аԥхьа убри иара даныршьуаз, абра Лабра ацентр аҿы аҷкәын иҳәон, Кәтол, Џьгьарда, дара Асынтәыла ихалт, ҳара Асынтәыла, Цхинҵҟара, Лашькьындара, ас ианҩы ҳанааиза, убраҵәҟьа аминомиот гылан, ана сгәалашәом акалибр. 200 аснариад ацын. Абри, абааԥсы, абри иаразнак иганы, иҳәеит, ара макьана иаҳҭахӡам, иҳәеит. Иганы, Кәачара убра ҳаштаб аҿы иншәыжь, иҳәан, уа атрактор аан, Тыка Џьиба атрактор иман, убра Лабраҟа иганы аҷкәынцәа инрыжьит. Абас зегьы дрыхдыӡаауан, дуаҩ ҟәандан акаамеҭ, абри командирс егьи ибжьгьы ҿасаӡа, нас уаҩы командира даныҟа, саргьы акомандир акурсқәа срыхысхьеит, уа убжьгьы ҿасазароуп, егьи мамоу, амала ус аӡә днеит, уагьзиваломызт, дагьшәаӡомызт. Ҳара нас аԥхьангьы исҳәон, абра ҳахәхәахәаӡа абри аиама ҳанҭаԥсаз, иара абас ихы цәырган, убригьы нас ахыхьчара, хәыҷык ахыларҟәра азыҳәан сысԥхьаӡоит, абас сҭахеит ҳәа. Хәыҷык ахыларҟәра азыҳәан. Уи иара дгаӡаны ихьӡ ҳәа акәым, аха сеидроума, илахьынҵоума, ҽакы-ҽакоума, иааип ҳәа даҟамызма, егьизма, сыздыруам, да. Абас аҽны дҳацәцахеит, даара ҳгәы далсит. Уи, нас, ауаҩы иаамышьҭахь аҽаӡәы егьырҭ иҳамақәаз бааԥсуп сҳәом, аха иара иҩыза дмаҷын, аиаша азыҳәан, Мушьни есымшагь ҳгәы дҭоуп. Ҳаибашьцәа ирылшеит Лабра аӷа иалцара, рыдҵа анагӡара, аха дара рзы иуадаҩын реиҳабы, ркомандаҟаҵаҩ ицәыӡра. Акыр ргәы канажьзаргьы, дара ирылшеит рхықәкы анагӡара. Мушьни иҭахара, аибашьцәа еиҳагьы иднаркыз агәаӷ акәзар ҟалап, акыр мчылеи бџьарлеи иреиҳаз аӷа ииааира зҳалшаз ҳәагьы азгәарҭоит дара. Зегьы дасу рганала ирыцқьаны, убранӡа ԥсыҭбара ҳамаӡамкәа, убраҟа дхәны лжәҩахыр иақәшәеит Кама Лашәриаԥҳа, Аԥсны афырхаҵа лымоуп. Убри инаркны абрахь алада ҳалбааны рыцқьара ҳахьынӡацо ҳәа иҳамаз агәыԥ ҳнаӡеит, аха дара мчыла ҳаннеи, ҳабџьаргьы нас ҳазлахысуазгьы, егьиуазгьы хәыҷык ианмаҷха, дара мчыла бџьарла иҳаиҳан, техникала иҳаиҳахан, иааҳәны иҳажәлеит. Ара иҭахеит ирацәаҩны Очамчыра араион иаҵанакуаз ақыҭақәа рҟынтәи 17-ҩык аҽны иҭахеит, Кәтолаа ҭахеит, Ҭхьынаа ҭахеит, Ҷлоуаа. Абри, нас, ҩажәак ихысҳәаалоит, абарҭ ҳашьцәа иаауаз Северный Кавказаа шаҟаҩ ҭахауа аҟара иҵегьы ирацәаҩны иаауан, рашьа ҳуеит ҳәа. Рашьа ҳуеит ҳәа акәын. Акы ашьаура, ҩба ҳадгьыл, ҳаԥсадгьыл. Рызегьы еицылон, иаҳа уи дарӡрыжәуан, ушьа уда ус анаруан, ухшыҩ укахха уаатуан, дунеи зегьы узаатуан. Ацәгьараҿы уеибанардыруан. Уи, нас, ани аҭынч ԥсҭазаара аныҟа иаҳа ауаа аԥара андырҳауа ҽа усуп, егьи аибашьра аан иаҳа ауаҩы ауп, нас, ацәгьараҿоуп ауаҩы дахьудыруа рҳәоит. Иаҳа аӡәи-аӡәи еибанардырт, еидгылт, жәҩархы еиԥыркит, Мушьни, ҳбаталион аԥхьа командирс иаҳбаз иара иоуп, убри инахыс ҳбаталион иахьа уажәраанӡагьы еиламҳаӡеит. Лабра ажәылара шцоз азы згәызҽанҵаз Џьгьардатәи ахәшәтәырҭа аҳақьымцәа рус иазыхиан. Уаҟа аус зуаз Мушьни иаҳәшьа Алина лашьа дышхәыз лыздырӡомызт, иларымҳәаӡеит. Ҷкәынак дааҩнаххит агоспиталь аҟны. Алмысханович дизҵааит, ус акы иеиҳәеит, даргама абри ҳәа. Мамоу, мамоу, иҳәеит, Алмысханович ус иҳәеит, аха зыхьӡ иҳәаз сзеилымкааӡеит. Нас ас ҟаҵаны иирбан, умҳәан ҳәа ддәылиган еицәажәеит, егьи сашьа иакәзаарын ирхәны иааз, зыӡбахә рҳәаз. Ауха убри ианыҟало Тҟәарчал дыргеит, Аказиа ица исыздырӡомызт. Ашьжьымҭан, на второй день, Шьықәыр иаҳгәыла абар длеиуан агоспиталь аҟны. Алина, бара дышԥаҟоу, иҳәеит, Мушьни иҳәан, ус иҳәеит. Аа, Шьықәыр, исҳәеит. Ихьи, сҳәан. Ибзымдырӡои, иҳәеит, абас аниҳәа. Аа, исыздырӡом, сҳәан. Ҟәаҟәа сыҩны наҟ сцеит, арациа ахьааз сцеит, сыплемянник Гиви ус иуан, сахьнеиз, ирҳәеит, ҳцеит, агәыла ҷкәын ҳаигеит, ажәлар хыҵны игылан, абольницаҟны игылоуп, абарҭ рхылԥақәа зегьы-зегь ҳанырба ирхыхны аԥҵхахьы имааиӡеит, сара дыхәны даазар ҳәоуп абри исҳәоит. Ҳнеит, ҳрызҵааит, егьит, ааи рҳәан, ари Гиви саҳәшьаԥа ихалан, абарҭ лбааит, исгәамԥхеит рылбаашьа. Баала аҩныҟа, уи даҽаџьара дыргеит рҳәан, ҳсрыжьны абрахь ҳақәлан ҳааиз. Арахь дааргахьан. Ажәлар хыҵны ара игылан. Абас ала хәҩык аиҳәшьцәа рашьа заҵәы ргәыӷрақәа зегьы здырҳәалоз аиааира амш абара дахьымӡеит. Алина илҳәоит аибашьра цонаҵы ҩынтәҟа-хынтәҟа рыда ишзеибамбаз. Дааиргьы дхәыцуа, игәалаҟазаара ҽеимкәа днатәон, лҳәоит лара. Аха еснагь сгәы ирӷәӷәон, аиааира ҳара иаҳгоит, акы бацәымшәан, иҳәон Мушьни ҳәа лгәалалыршәоит аиҳәшьа. Ҳара иаҳгоит все равно ҳәа абри иҳәон. Ибжьы мыргаӡакәа убас дтәан, настроение шыҟамгьы збон. А вдруг ак сыхьны инсҟалар, абас бықәгәыӷуеит схәыҷқәа, сԥҳәыс, бара бнапы иануп ҳәа сеиҳәеит. Аибашьра ианалагаз аҽны инаркны Мушьни Урыстәыла иҟаз иҭаацәа рхабаргьы издыруамызт. 5 шықәса зхыҵуаз иԥҳа Алиса иаалырҟьан, лыԥсҭазаара далҵит, лаԥхьаҟа аизҳара лылахь ианымызт. Уи ҳашьа иҭахара аҵкыс еиҳау гәырҩаны иаҳзыҟалеит, лҳәоит Алина. Аибашьра анеилга, Мушьни иԥшәма ԥҳәыс лыҷкәынцәа лыманы дхынҳәуеит. Даауу, дмаауу, лхәыҷқәа лымангьы сзымдыруа сҟалеит. Дыԥсуазар, егьизар, даара уи доурысуп, мало чего. Бывает, дымгыларгьы ҳәа ус сгәы иаанаго саан, аха снеиуеит лҳәа, лҳәеит. Снеиуеит, лҳәеит, ари днеиуеит, аха саҳәшьцәа ираҳахьан абри аӡӷаб ахәыҷы дшыԥсыз, папа ҳәа дҵәыуан есымша, дгәыкны дыԥсит. Уажәы лара даауеит, лхаҵа дшыԥсыз лыздырӡом. Арахь лхәыҷы дыԥсны дыҟоуп, ҳа иҳаздырӡом. Ара есарма агәылацәа еизеит, иаразнак иааит. Иҟоу ижәны, мамоу, бҭаца даауеит, Мушьни рыцҳа иԥҳәыс даауеит, аҽакәеит, ҳҳәан ҳааит, егьит рҳәеит ду. Иаҳа сшәыҳәоит, уажә дааиуеит, аха сҳәеит, ишԥалашәсҳәо, сҳәеит, ду, шәара акы лашәҳәа, ашәҵа, сҳәеит. Арахь сара нас абас, абас ҳәа сарҳәеит. Уи иаргьы, иарагьы дҭахеит, аха ихәыҷгьы абас ауп анырҳәо. Ус сҭаххеит, ихашәҵа абри, бан сзындәылҵит, дасцап, абри анышәынҭраҟны схы сеихсны сҽысшьып ҳәа абас. Аха схәыҷқәа рышьҭахь ба сбықәгәыӷуеит аниҳәа еиҭа. Еиҭа схәыцит. Уажәы хар рымам рыцҳа. Акызаҵәык сзеигәырӷьо ҩыџьа аҷкәынцәа, ибжьысрым, аҽакым, инам, икәаԥӡа иҟоуп. Аиҵбы ԥҳәыс даагахьеит, ҷыда имоуп, аиҳабы иоуп ԥҳәыс даазымгац. Мушьни Ашәба иҭынхеит ҩыџьа аҷкәынцәа, Алықьси Игори. Дара раб иԥара иаԥсаны ирызҳаит, ахьӡ-аԥша рымоуп рықәлацәа рҿы. Алықьса 14 шықәса ихыҵуан аибашьра ианалага, иаб ибзианы дигәалашәоит. Иара ицәыуадаҩуп иаб идҳәалоу ахҭысқәа реиҭаҳәара. 5 шықәса зхыҵуаз Игор уиаҟара дигәаламшәозаргьы, идыруеит иаб иҭоурых, уи аԥсадгьыл ахақәиҭра ихы шақәиҵаз. Ԥсадгьыл азыҳәан хақәуҵазаргьы, иаҭаххеит азын иҟауҵар акәхап. Уара, сҳәеит, Арӡынба ииҳәаз умаҳаӡеи, апрезидент, сҳәан, исҳәеит. Аа, иҳәан. Азаҵәқәа, аҷкәынцәа хәыҷык хәыҷык шәҽаанышәкыл ҳәа абас иҳәеит анысҳәа. Аа, хәҩык змоу аҷкәынцәа лишний лымоуп ҳәа барҳәан, иҳәеит. Хәҩыкгьы аӡәгьы аӡәы иеиԥш иԥхьаӡатәуп. Аԥсынра гатәуп, иашоуп. Аха, сҳәеит, ухәыҷқәагьы рыцҳамхо, сҳәеит, аха всё равно дзынкылаӡомызт. Саргьы унгыл ҳәаҵәҟьа сихьынҳалангьы, салагаргьы дсызынкыломызт, аха уигь сзымгәаӷьит. Аԥсны ԥхьаҟа ицауа иаҳа-иаҳа Анцәа иҟаиҵаат, уаҳа аибашьра адунеихаан Анцәа иҟаумҵан. Акызаҵәык сызҳәауа убриоуп, абри ҳара иаҳбаз, ҳазхысыз аҿарацәа, ахәыҷқәа адунеихаан Анцәа идумырбан. Ҳара ҳабгьы, 41-м году ан аибашьра 5 шықәса дыҟаӡамызт, 5 шықәса деибашьуан. Уи деибганы, мала ахәра иманы ин даахьан. Аибашьра ашьҭахь абзиара Анцәа иҟаиҵо уаҳа акызаҵәык саҳәом. Ахәыҷқәа ҿарацәа бзиацәа, абзиара Анцәа дирбалаат уаҳа акгьы. Аибашьра аамҭазы Мушьни ажәыларақәа зегьы рымҩаԥысшьа аниҵон, ахсаалақәа ҭихуан, уи иара иҟазшьа ҷыдақәа ируакын. Убри аибашьраан иара ииҩқәаз ыҟоуп, абри ажәылара аныҟазоума, абри арахь дцама, ани анахь дцама, иарбан усзаалакгьы, еиҿкааз аус иарбанзаалакгьы инапы зниҵақәоз рацәаҩны иҟан. Ианиҵон, убас иҟан ашәҟәы, атетрадь ианҵаны абас иҩуан, илшозы иахьа иҟалаз ахҭысқәа убри инапала ианиҵон. Уи иара нас игәаԥхарыла ианиҵон, ус иҭахны иҟаиҵон иара. Даара аҟәыӷара анаҩсангьы, аҵарагьы иман, ахәыцшьа идыруан, азнеишьа идыруан. Иаҳа аԥышәара, иаҳа ирласны ишьҭызхуаз дреиуан. Абри аибашьра иатәыз аԥышәара шьҭызхуаз дреиуан, сара иахьгәасҭаз ала. Арра дазааигәан. Са иахьынӡаздыруа, морфлот аан офицерын ихаҭа. Ус баша аус иуагьы акәымкәа, дофицерны акәын са дшыздыруаз. Идыруан ишеиҿкаатәыз, аразведкақәа ҟазҵоз зегьы-зегьы анеизалак иртәаны, икартан, иҭыхны, иҟаҵаны, дасу ҳадҵа ҳаҭаны, абри атерриториа, абри амҩа уара иутәуп, абри уанымҵакәа ишахәҭоу иувагыло, увара инеиуагь уиԥырхагамхакәа ҳәа, даара ҟәышрыла, бзиарыла, дгәамҵын дунеихаан дымцәажәацызт иԥсҭазаарааны зегьы. Мушьни Ашәба иҩызцәа игәалашәара еснагь ирыцуп. Иҿырԥшыгаз, агәымшәара злаз, аҭакԥхықәра зцыз иакәны ргәаҿы даанхоит. Еимгеимцарак иалагӡаны иара ииашоу аӡбамҭа идикылон, ииашангьы аибашьцәа рымҩақәҵашьа дақәшәон. Мушьни Ашәба иџьабаақәа рацәан аибашьра азыҳәан, Аԥсынра азыҳәан. Еиҿикааз рацәоуп, иҟаиҵаз рацәоуп, акомандир ҳәа ара аштаб аҟны дтәаны аибашьцәа дәықәиҵаӡомызт, аибашьцәа раԥхьа дгылон, раԥхьа дгылан акәын дышнеиуаз. Ҳа ҳгәалашәа ан аԥсуа ламыс змаз, пату змаз, аибашьҩы ӷәӷәа, хаҵа, фырхаҵа абас ҳәаны ззуҳәаша, даҳзаанхеит ҳгәаҟын, абаталион аҟын. Нас заан дҳацәцеит, аибашьра аҟны, шәудыруа еиԥш, аибашьра иара атәы ҟанаҵоит. Аха рҩыза, аха ауаҩԥсы ицәыӡра даара ихьанҭоуп. Иахьа сара нас иаҳааӡо аҵеи, абри ҭоурых аҟан ихьӡ, ижәла изакәу еилкааны ирҭҳарҵартә еиԥш сазыҟоуп, исааӡо уи рылазгалоит, уажәы аӡәы ихәыҷ са дысзыӡааӡом, аха даара иӷәӷәоу аҭоурых данылартә изыхәҭоу уаҩԥс бзиоуп. Аԥсны афырхаҵа ҳәа иахьимоу ахьӡ, сара нас, сара сгәанала, даараӡа даԥсаны имоуп. Даараӡа даԥсаны имоуп, ихәҭангьы имоуп. Иара сара сгәаҵаҿгьы убыс дынхеит, аибашьҩы иҿамс, ахаҵа, аԥсуа хаҵа, зыԥсадгьыл, нас урысшәала апатриот цқьа, зыԥсадгьыл азыҳәан ҳәа аԥсҭазаара зҭахыз, зџьабаа збаз иԥсгьы ақәиҵеит. Мушьни Ашәба Мрагыларатәи афронт актәи аполк ахԥатәи абаталион акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Иара игәыԥ ирылшеит хтанк БМП аӷацәа зҭатәаз автомашьына рыԥжәара. Мушьни Ашәба аԥсадгьыл аҿаԥхьа иааирԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Иара иԥсҭазаара дамеигӡеит иԥсадгьыл гәакьа ахақәиҭтәразы.